Bubahwa murongoye cyangwa mwaje muserukira urunani rw'imigambwe izohiganwa, bubahwa abigenga mwipfuza kuzo kwitoza ku giti canyu, mwubahwa cegera c'umukuru w'umugwi ujejwe gutunganya amatora CENI, bubahwa abakomiseri dufashanya kurongora umugwi CENI, bubahwa abamenyeshamakuru, bashingantahe, bapfasoni, bakozi bo mu mugwi CENI, kubahwa mwese, batumire bahire, nitugire amahoro, sangwa amahoro n'amatora meza mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Duhejeje kwishira mu biganza vy'Imana, n'ubu nagomba mu nkundire tuyikengurukire kuko niyo ituzigama igatuma vyose bigenda neza. Turabahaye ikaze muri kino kibanza, maze mwumve muguwe neza umwanya wose tugiye kumara hano. Turabakengurukiye kuba mwitavye ubutumire twabarungikiye, tukanabakengurukira kandi kuba mwarafashe intumbero nziza yo kuja mw'ihiganwa ry'abitoza. Ni ikimenyetso gikomeye cerekana ko mwamaze gutahura ivyiza vy'intwaro rusange. Tubifurije intsinzi, Imana ibashoboze muzoshike kw'ihangiro mwihaye. Imbere yuko nduga kw'ijambo ryatuzindukanye uno munsi, nagomba twibukanye ibintu bimwe bimwe bikuru bikuru bituma mutahura neza ibiri muri kino kiganiro. Kw'igenekerezo rya 17/0 uyu mwaka nyene wa 2025 i Bujumbura kuri Donatus Conference Center, umugwi CENI waragize inama n'abegwa n'amatora. Abatumire buno munsi muri ngaha mwari mwatumiwe no muri iyo nama. Twaraberetse urutonde rw'imigambwe, urunani rw'imigambwe n'abigenga bazokwitoza mu matora y'abajenama ba komine n'ay'abashingamateka mu matora ategekanijwe kw'igenekerezo rya 5 Ruheshi uyu mwaka w'2025. Nk'uko ikirangamisi c'amatora twashikirije kw'igenekerezo rya 15 ukwezi kwa Gitugutu umwaka w'2024 kibitegekanya, kandi kikaba caremejwe na rya tegeko rya n'icubahiro umukuru w'igihugu inimero 100-187 ryo kw'igenekerezo rya 7 Kigarama umwaka w'2024 rirarika abenegihugu kwitaba amatora. Twari twababwiye kandi ko hagiye gusohorwa intonde mfatakibanza z'abenegihugu biyandikishije ngo bazokwitaba amatora yo mu 2025, zongere zimanikwe mu bibanza biyandikishirijemwo kugira barabe ko bariko kandi ibibaranga vyanditswe neza. Twagomba kubamenyesha ko izo ntonde zimanitse mu bibanza vyari vyabereyemwo iyandikwa biri ku mitumba n'amakartier y'igihugu cose. Uno munsi kw'igenekerezo rya 10 niho abenegihugu batangura kuja kuziraba, tukaba namwe tubatumiye nimwava muri iyi nama muce muca kuraba mutange akarorero. Bikaba bizorangira kw'igenekerezo rya 12 z'uku kwezi turimwo. Tuboneyeho n'akaryo ko kubatuma muhimiriza abenegihugu biyandikishije ngo bitabire ico gikorwa, kuko nibo bazobaha amajwi. Ico gikorwa giheze hazoca hakurikira ikindi co gukosora ivyo bazoba badushikirije ko bitanditse neza. Ni mu ntumbero yo kugira hazokosorwe intonde ntabanduka zimeze neza, kandi hazokorwe amakarata y'amatora y'abarundi n'abarundikazi bakwije ibisabwa n'amategeko ngo bazotore. Bubahwa mwese bashingantahe, bapfasoni, batumire bahire, kuva kw'igenekerezo rya 4 gushika kujya 8 Munyonyo umwaka w'2024, umugwi CENI warahamagariye imigambwe, inani z'imigambwe n'abigenga gushikana muri CENI ibimenyetso bibaranga bategekanya kuzokoresha mu miyamamazo mu matora yo mu 2025, ari navyo bizoheza bigashigwa kw'ikarata ry'itora. Abatashoboye kubizana muri ico kiringo Baciye babizana mu madosiye y'abazitoza kuko vyarimwo mu vyasabwa. Twagomba kubamenyesha ko kugeza uno munsi imigambwe, urunani rw'imigambwe n'abazokwitoza ku giti cabo, ibimenyetso vyabo bimaze gushika mu mugwi CENI. Tukaba tubakengurukiye kuba mwaragamburutse mukabitanga ku gihe mu mugwi CENI kugira ntibihave bicereza ibikorwa bikurikira. Kw'igenekerezo rya 22 ry'uku kwezi guheze, twarabahamagaye mu mugwi CENI, turababwira uko tuzobatondeka kw'ikarata y'itora. Icatumye tubahamagara uno munsi rero, twagira tubereke ibicapo vy'ikarata y'amatora uko bimeze n'ingene ibimenyetso vy'abazitoza bose vyatondetswe, haba ku bajenama b'amakomine canke ku bashingamateka. N'akaryo keza tubahaye kugira ngo umwe wese asuzume neza ikimenyetso yatanze ko ariko kiri, hanyuma tuve ngaha tuvyemeje. Nagomba ubuhinga budukundiye babe barategura ibicapo vy'amakarata y'itora ku bashingamateka, babigire ku ntara ku ntara. Aha duhereye kuri province Buhumuza. Muribuka yuko twari twavuganye yuko tuzotondeka turavye taux de couverture, nuko mukurikirana. Muri Buhumuza hazokwitoza CNDD-FDD, hazokwitoza UPRONA, hazokwitoza CNL, hazokwitoza IPD, hazokwitoza APDR, hazokwitoza FPI, hazokwitoza RANAC, hazokwitoza ADR, hazokwitoza Urunani Burundi bwa bose, hazokwitoza CD, hazokwitoza CDP, itoza Urunani, ongere itoze Uwigenga. Nuko bizoba bimeze. Ikimenyetso murakibona hajya hari aka flèche kerekana aho umuntu ashira igikumu. Tuzovyumvikana, dushoboye kugira igikumu no kwandika hajya muri kajya gakazi.